بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур долу дакъа иза Китабул Фадаил. ХӀара жайна уже дозаллаш дуьйцу жайна ду. Ма еш йолу Ӏамалш, церан дозаллаш дуьйцу. باب فضل قراءة القرآن. ХӀинца Къуръан дешаран дозалла. Абу Умамас боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо олуш хезира суна: «اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Къуръан дешалаш, я Къуръан къематдийнахь догӀур ду шуна, ша доьшучунна шафаӀат деш. Цунна тӀехӀуттуш догӀур ду шуна иза боху. Цундела Къуръан иза Аллах субхьанаху ва таӀала къамел ду иза, цо ша Аллах Дала дина, цуьнгара хьадаьлла къамел ду иза. ТӀаккха и Къуръан дешар, цунна ял, цунна дозаллаш дукха ду. Церах ду хӀара цхьаъ. И доьшуш волчу стага, и дагахь Ӏамош волуш волчу стага, цунна къематдийнахь шафаӀат дийр ду цо. Хьа а деана. Масалан, и стаг жоьжахате хьакхайча, и Къуръан цунна тӀехӀуттур ду, цунна шафаӀат дийр ду цо. Иштта Наввас ибн СамӀана боху: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», пайхамар олуш хезира суна: «يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا». Къуръанна къематдийнахь Къуръан а, и Къуръан охӀла а схьабалор бу. Уьш бара уьш цу Къуръанца Ӏамал еш хилла болу дуьнен чохь. «تقدمه سورة البقرة وآل عمران». ТӀаккха оцу стагана хьалха даьлла догӀуш ши сурат хир ду, Бакъарай, Алу Ӏимрани. «تحاجان عن صاحبهما». И ши сурат шен накъостана тӀехӀуттур ду иза боху, то есть ша шен дагахь Ӏамийна, ша шен деша а доьшуш, ша шенца Ӏамал еш хилла долу. И стагана хьалха даьлла догӀуш а хир ду уьш къематдийнахь. ТӀаккха царна тӀехӀуттур ду и ши сурат боху. Бакъара суратти, Алу Ӏимран суратти. Суратул Бакъара вайн ма хаьара, цунна дозаллаш дуккха ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хӀусамаш кешнаш ма де аьлла. Кешнашкахь, масалан, Къуръан ца доьшу, то и тайпа дӀатасъе ма йита шайн хӀусамаш боху, чохь Къуръан ца доьшу. Баккъала шайтӀа Суратул Бакъара доьшуш долчу хӀусам чуьра додуш ду шуна иза боху. И Бакъара сурат деша боху, и дешар беркат ду. И Ӏаддитар эшам бу боху дуьнен чохь, эхартахь. «ولا تستطيعها البطلة». Иштта и Къуръан дешарца, и Бакъара сурат къаьстина, и дешарца, Бакъара дешарца, и бозбанчалла лелош болчу нехан гӀуллакх хир дац боху цунах. Цундела и бозбанчалла дӀадаккха лууш волчу стага Бакъара сурат деша деза. Бозбанчалла шена дайта ца лууш волчу стага Бакъара сурат деша деза. Иштта Алу Ӏимран а. И ши сурат оцу стагана тӀехӀуьттур долуш ду иза. Ша шен накъостана тӀехӀуьттур ду иза боху, صاحبهما. ТӀаккха и бохург ду, и стаг оццул хӀинца, масалан, дуьнен чохь ши накъост герга муха воьду, и тайпа и шина суратца марзо йолуш, Ӏамал йолуш хилла иза. И хӀора, и доьшуш, цу чохь долчунца Ӏамал еш, и дагахь Ӏамош. Иштта Ӏусман ибн Ӏаффана боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар элира: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух уггар гӀолениг иза Къуръан Ӏама а дина, и Къуръан дӀахьоьхуш верг ву шуна боху. Цундела хӀара умматан массаьрга а бохуш ду иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар гӀолехь верг иза Къуръан ша Ӏама а дина, цул тӀаьхьа нахана и Къуръан дӀахьоьхуш лелаш верг ву иза. ТӀаккха цу Къуръан дозаллаш ду иза, Ӏамадар, дӀахьехар, нахана юкъахь уггар дика стаг хьо хилар тӀаккха. Иштта Ӏаишата боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة». Къуръан доьшуш волу стаг, и дешаргахь говза а ву иза. Тасса а ца луш, я Къуръан гӀарурнехь дӀадоьшу цо, я дика дагахь Ӏема цунна, дагахь хаьа цунна и Къуръан, цунна таджвид, правила ша долун бевза цунна. И стаг къематдийнахь маликашца хир ву иза боху. Маликаш дуй, цаьрца хир ву, цӀена долуш долу маликаш. «والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران». Амма Къуръан доьшуш волу стаг тисса а луш, и деша хала а ду-кх цунна. Цунна ши ял хир ю боху. Бохург дац, цара дуьххьарчул а веза ву бохург дац, иза дуьххьарниг маликашца хир ву, цунна меттиг-м лекхар ю. Но стагана и доьшучу хенахь хала хуьлу-кх, хӀинца буква дӀаала хала ду, дӀатислуш ву-кх иза хӀетте. Цунна а ши ял ю боху. ХӀунда аьлча, я Къуръан дешарна ял а ю цунна, и шена цунна хуьлуш йолу хало юй, цунна а ял ю цунна. Шена и хала доллушехь, доьшу цо иза, маттана ала хала ду цунна, масалан. Юх-юха доьшу цо, я Ӏама ца ло цуьнга дагахь. шена Ӏама ца лушчахь Ӏамо гӀерта иза, цунна шиъ ял ю боху. И дешаран ял а ю цунна цхьаъ. ШолгӀа и доьшуш вукхо санна шера деша ца лахь а, и деша гӀерташ къахьегарна, цунна а цхьа ял ю цунна. То есть тӀаккха ши ял вовшахкхета цу стагана. Цундела стаг шена деша ца хаьа, шега дика ца дешало аьлла, Ӏа ца веза. Мелхо а, хьуна ши ял ю-кх хуьлуш цунах, и деша ца делча. А гуттар шардина ю дӀадеша делчий, важа санна маликаш царна цхьаьна хир ву хьо къематдийнахь. Ну, шар ца лохь а, и шар дан гӀерташ, Ӏама ца лохь, Ӏамо гӀерташ хьо волавелчий, хьуна Дала хьан къахьегар дуй, иза дӀатесина дуьтуш дац, мелхо хьуна ял дӀаязъеш ю. Цундела иза кхаъ бу, цхьа деша ца лора аьлла, дог диллина волчу стагана цунах дог дилла дезаш ца хилар, мелхо деша дезаш хилар, къахьега дезаш хилар. Иштта Абу Муса ал-АшӀарис боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة. Къуръан доьшуш волу стаг, муъмин стаг, бусулба стаг, Къуръан доьшуш волу, цунна масал муха ду хьуна аьлчи, цитрон юй, цунна санна масал ду цунна, то есть лимон тайпа хуьлу иза, ша лимон ма яц иза, цунах тера тӀехула а йолуш. ريحها طيب وطعمها حلو. Хьожа а хаза хуьлу цунна, чам а мерза хуьлу цунна. И тайпа ву боху бусулба стаг Къуръан доьшуш волу. Хьожа а хаза йолуш, чам дика болуш болу стом санна. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة. Къуръан ца доьшуш волу бусулба стаг, иза финик санна ву боху. ТӀаккха хурма санна ду цунна масал. لا ريح لها, цунна хьожа яц, وطعمها حلو, делахь чам мерза бу цунна. Стагехь дика ду иза бусулба стагехь. Ну, вукхунгахь санна, первойчунгахь санна, Къуръан доьшучунгахь санна, хаза хьожа хьа ца кхета цунах. Цундела Къуръан доьшуш вацахь а, дика-м ду цуьнгахь, и мерза хилар. Ну, хьожа яц цунна, масала, финикан хьожа ца ю хьакха. ومثل المنافق, мунепикъ стеган масал муха ду, الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة. Мунепикъ стеган масала, Къуръан доьшуш ву иза мунепикъ стаг. Цуьнан масал муха ду аьлчи, цхьа хаза хьожа йолуш ю, рийхьана олуш буц ю. Цунна санна ду цунна боху. ريحها طيب وطعمها مر. Хьожа хаза ю цунна, амма иза къаьхьа бу цунна. Чам къаьхьа бу цунна. И тайпа мунепикъ стаг. ТӀехула хьагуш долу хӀума хаза ду цунна, Къуръан дешар, вахар, амма чоьхьара цунна и мунепикъалла ю даг чохь йолу. Иза къаьхьа ю цунна. Важа лимон я или апельсин? Цитрон. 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 ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن. А вообще Къуръан ца доьшуш волу мунепикъ муха ву аьлчи, كمثل الحنظلة. ХӀара цхьа къаьхьа стом бу кхин церан. Я хьожа а яц цунна хаза, я чам бац цунна дика. ليس لها ريح وطعمها مر. Хьожа а яц эцу хьанзала олуш долчу стоьман. ТӀаккха я хьожа а яц цунна, я чам бац цунна. Иштта ву мунепикъ стаг. Цундела хӀара масалш пайхамар дахкош ду, масалш хӀунда дахкош ду Дала, вайна цунах тергам хилийта. Пайхамара иштта хӀунда дахкош ду, вайна цунах масалш, вай ойла е цунах. Делахь эцу масалшах пайда оьцуш берш Ӏилма дерш бусулба нах ма бац. Ткъа бусулба стеган Къуръан доьшуш волу цуьнан сифат хаза ду, цуьнан ийман даг чохь сецна ду, тӀаккха цо лелош йолу Ӏамал хаза ю. Цундела ву иза утруджа санна, иза цитрон санна. Хьожа а хаза ю цунна, тӀехула а хаза ву иза, тӀаккха чам а хаза бу цунна, иштта. Амма и Къуръан ца доьшуш волу бусулба стаг чоьхьара хаза ву иза, хӀунда аьлча ийман сецна долуш ду цунна. Ма хьайогӀуш цунах хьожа яцахь а, масала, финиках сар терра. Мунепикъ стаг Къуръан доьшуш волу, иза, масалан, тӀехула хаза ю цунна. Оха хьакхеташ йолу рийхьана, масалан, растение санна хаза хьожа йолуш ю иза, ва дӀакхаьчча къаьхьа чам болуш ю иза. Цунна тӀехула хаза ву и мунепикъ, цо лелош долу хӀума ду хаза. Ламаз дан гӀертар, масалан, Къуръан деша гӀертар, и хаза ду цунна. Амма чоьхьа дерг иза боьха ду цунна. Вон чам болуш, къаьхьа чам болуш стом санна. ТӀаккха и Къуръан, цундела иштта, и Къуръан цхьаболу нах хьалаайбо цо эцу Къуръано, АллахӀа сийлахь бо и бахьана долуш, цхьаболу нах сийсазбо. ТӀаккха сийсазбеш берш цу Къуръанах дӀахьевзнарш бу. Къуръан дешар стаг, Къуръан Ӏамадар, иза уже АллахӀ Дала цу стагана дика лууш ву, и Къуръан Ӏамош валахь, и Къуръан доьшуш валахь. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Дала шен лайна цхьа дика дан лиъча, цунна динехь кхетам ло аьлла. ТӀаккха Делан охӀланах ву иза, Дала хаьржина болчу нахах ву иза. Къуръан доьшуш, цу тӀехь Ӏамал еш волу стаг, и дагахь Ӏамош волу стаг. ТӀаккха ламазана хьалхавоккхучарах, масалан, Къуръан дукхах дагахь хууш верг, я дикох доьшуш верг ма вай хьалхавоккхуш. Мила-милла а вац, цундела эцу Къуръано беш болу лерам бу иза. Аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين», аьлла. АллахӀ Дала хӀокху Къуръанца цхьаболу нах хьалаайбо цо, АллахӀ, цхьаболу нах вахтахь цо аьлла. То есть цхьаболу нах АллахӀ Дала хьалаайбо уьш, къематдийнахь хьалаайбийр бу цо уьш, царна лекхара даржаш даларца. А дуьнен чохь Дала церан лерам бийр бу. Цхьаболу нах сийсаз бу, сийсаз берш муьлш бу, эцу Къуръанах куралла а йина, цу Къуръано бохуш дерг бакъ ца деш, цу Къуръан чохь долуш долу ахькамаш, масалан, лар ца деш берш. Уьш а АллахӀ Дала сийсаз бийр бу дуьненахь а, эхартахь а. Цундела стаг дӀавуллучу хенахь а даже Къуръан иза цуьнан сийлалла билгалйолу, стаг Къуръанца Ӏамал еш алсам мел хуьлу дагахь хууш верг хьалха воккхуш ву дӀавуллучу хенахь. Ши стаг, масалан, тӀамехь цхьана ор чу волла везаш ву, кхин ши цхьана каш чу кхин меттиг яц. Цига, масалан, чу вуллучу хенахь хьалха чу вуллуш верг Къуръан дукхах дагахь хууш верг ву. Эццехь а даже хьалха воккхуш ву иза. Ткъа Къуръан Бакъара сурат доьшучохь, масалан, шайтӀа соцур дац. Кахф сурат хьалхара 10 аят Ӏамийнарг, масалан, даджалан фитнах ларвер ву. Ялсаманехь дарже стаг соввер ву. ТӀаккха цунна коьрта корона туьллур ю къематдийнахь. Оццул дукха дика дерш ду иза Къуръан Ӏамадар, цуьнца Ӏамал яр. Иштта Ибн Ӏумаро боху, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: «لا حسد إلا في اثنتين», аьлла. ХьагӀ яц шина стеган хьокъехь бен. То есть хьагӀ лело мегаш белый зависть олу цунах. И хила мегаш ерг ши стаг ву. «رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار». Стаг ву иза Дала шена Къуръан делла волуш волу, бохург ду Къуръан дагахь Ӏамийна волуш волу, я Къуръан доьшуш волу. Иза и Къуръан доьшуш дийнахь, буса а лаьтташ хуьлу, шен ламазехь Къуръан доьшу цо. И цунна хьагӀ хила йиш ю. ХьагӀ не в том смысле цунна завидовать деш, я цуьнгара и дӀадалахьара бохуш. А именно белый зависть, зависть суна а далар, цунна санна хууш яьлла. Сатийсам ала мегар ду-кх. «ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار». Иштта кхин стаг ву, цуьнга сатийса мегар долуш, цунна санна хӀума далар аьлла шен, белый зависть хила йиш йолуш, шолгӀаниг иза Дала шена даьхни делла стаг ву. Богатый стаг ву. Ну, не богатый в том смысле, муха вайн цхьаболу нах дуккха а ма бай, богатый нах санна хила лууш. Ну, хӀунда лаьа дукхах болчу нахана хила и санна? О, шен цунна санна машена эца а лаьа, цунна санна тоьлла цӀеновш хила а лаьа. Ну, кхузахь буьйцурш уьш бац. И стаг муха ву иза даьхни дерг? Дийнахь, буса а Делан некъа шен даьхни дӀахьийжош верг ву иза. Иза иштта хилар сатийса деза бусулба стага. Иштта шен далар и даьхни, цо санна АллахӀан новкъа дӀахьовзаде аьлла. ТӀаккха иза а дон Къуръана дагахь хууш волу стаг, Къуръан доьшуш волу стаг, цуьнца а хьагӀ хила мегаш ю, то есть дикачу агӀор. Белая зависть. Иштта Бараъ ибн Ӏазибо боху: «كان رجل يقرأ سورة الكهف». Цхьана дийнахь цхьа стаг Къуръан доьшуш вара. Или Бараъ ша вара Къуръан доьшуш. Суратул Кахф доьшуш вара иза. «وعنده فرس مربوط بشنطين». ТӀаккха и цунна и Къуръан доьшуш уллехь дӀайихкина говр а яра шина мушца. «فتغشته سحابة». ТӀаккха гуттар а цхьа мархаш хьагулъе гу йолаелира, и стаг дӀахьулла а веш и мархаш. «فجعلت تدنو», гуттар а хьан улле йогӀуш, йогӀуш и мархаш ю, иза хьан тӀейогӀуш яра цо. «وجعل فرسه ينفر منها». ТӀаккха и мархаш ган а гина, и цунна тӀейогӀуш, и марха хьан тӀейогӀуш, тӀейогӀуш, цхьана метта хьан гулла а елла дуй. И гичи говр уже къехка йолаелира цунах. «فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم». Ӏуьйренга ваьлчи, и сахьаби пайхамар волчу хьа а веана, шен сийсара гинарг дийцира цо, цхьа мархаш гулла а елла, хьан тӀейуьссуш яра шена аьлла. Ткъа пайхамар элира: «تلك السكينة تنزلت للقرآن», аьлла. Иза Къуръанна вахьа доьссина сакинат, спокойствие яра иза аьлла. Цундела и сакинат, спокойствие хӀинца Дала кхоьллина цхьа кхоллам бу иза. Иштта дуй шен цхьаболчара салафашах, шен юьхь йолуш, масалан, аьлла, иштта куц даладо цунна. Иштта Дала кхоьллина кхоллам бу, шен стагана даже ган а гина и кхоллам шена тӀе хьабогӀуш дуй, и спокойствие Дала цунна тӀе йоссош. Иза цу Къуръан дешар бахьана долуш дуй, тӀейоьссина цунна и спокойствие. Цундела Дала цунна карамат дина и гайтарца. Вайн хийла ган а ца гуш, Дала хьан тӀейоссош ма и спокойствие, и паргӀато, и синтем Къуръан доьшучу хенахь стагана. ТӀаккха иштта Ибн МасӀуда боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар элира: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها». Къуръан чуьра цхьа хьарф дешна волу стагана 10 ял хир ю цунна. ТӀаккха, то есть цхьа дика хир ду цунна, а цхьа дика 10 долуш санна Дала дӀаяздеш цунах, цхьа дика дича. Цхьа ламаз дича, 10 дича санна. لا أقول, ас ца боху алиф лам мим хьарф. Алиф лам мим аьлла, масала, кхоъ я цхьа хьарф ду ца боху ша, боху пайхамар. ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Мелхо и хӀора алиф, лам, мим ша-ша даьккхина хьарф ду иза. Цундела ахьа, масала, Къуръан доьшуш алиф лам мим аьлча, уже 30 дика дӀаязъеш ю кхунна. Цхьа дош аларца. Цундела иза гона ахьа хӀой, масала, бисмиллахӀ аьлча, ба дуй, син дуй, мим дуй, кхо хьарф ду хьуна. А бисм олуш уже 30 дика дӀаязъеш ю хьуна. ХӀора хьарфан цӀарах хьуна 10 дика дӀаязъеш хилча, тӀаккха мел доккха, йоккха Ӏамал ю и Къуръан. Мел доккха ял хӀуш хӀума ду иза. А оццул деш я хьуна, оццул Дала ял луш хилча цунах. Массо а яа мукъаш хӀума деш, шена бисмиллахӀ аьлча, цу юкъара дӀадалаш. Именно Къуръан доьшуш. Именно Къуръан доьшуш, да. Къуръан доьшуш аьлла, дӀаволуш вала. ТӀаккха иштта, иза муьлхха, масала, хьарфах хьалаьцча, Къуръан чуьра хьуна ял хӀуш ю кху оццул. Иштта Ибн Ӏаббаса боху, пайхамар элира: «إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب». Шен кийрахь Къуръанан хӀумма а доцуш волу стаг йоьхна хӀусам санна ву хьуна иза боху. Масала, Къуръан дагахь ца хууш волу стаг ву-кх иза, я Къуръанах цхьадолу сураташ дагахь ца хууш волу стаг. Цхьа йоьхна йолу хӀусам муха хуьлу и тайпа? Хьуна Къуръан дагахь мел хуьлу, масала, хьан хӀусам ю, и хӀусам чохь, масала, обставить йича муха хир яра? ХӀуттар чохь мел оьшуш дерг дан а долуш, и тайпа ду хьан дог. Я Къуръан, масала, хьуна сураташ кӀезиг мел хуьлу, цхьа чу йоьжна йоьхна хӀусам санна ю иза. Цундела сураташ дагахь Ӏамо дезаш хилар, Къуръан шега ма-Ӏамало дагахь Ӏамо дезаш хилар гойту, цуьнан дозалла гойту кху хьадисо. Цундела Ибн Ӏаббаса аьлла: «من كان يحب أن يعلم أنه يحب الله فليعرض نفسه على القرآن», аьлла. Или «فليعرض». ТӀаккха АллахӀ шена веза бохуш волу стаг, тӀаккха шена мел АллахӀ веза те аьлла, и хаалуш волу стаг ша Къуръане вилла бо. «فإن أحب القرآن فهو يحب الله». Къуръан дешаш валахь, АллахӀ веза хьуна цунна. «فإنما القرآن كلام الله», хӀунда аьлча и Къуръан АллахӀан къамел ма ду боху. Хьуна АллахӀ везий, тӀаккха и Къуръан деза деза хьуна. Хьан Къуръан дезар мел мах бу, оццул веза хьуна АллахӀ а боху. ТӀаккха иштта Ибн МасӀуда аьлла: «إن هذا القرآن مأدبة الله فخذوا منه ما استطعتم», аьлла. Къуръан АллахӀ Дала хӀинца вайна хӀоттийна, цхьа стол муха хир дара, кебший цхьа той муха хир дара, хьа а вина хьайна луъург юуш, адам чу кхайкхича муха хир дара, и тайпа хьал ду хьуна боху. Ва Къуръана хьайн ницкъ ма кхоьттуш дуккха хӀума хьаэцалахь боху цо. ТӀаккха цхьа хӀума ца дуьтуш дуй, хьан ма хӀулла хьаоьцуш, хьажалахь аьлла. Цундела Къуръана Дала аттина ду иза. И деша а атта ду иза, Ӏамо а атта ду иза, ойла ян а атта ду цуьнан аяташах, цуьнца Ӏамал ян а атта ду, хала хӀума дац и. Иштта ӀабдуллахӀ бин Ӏамро боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يقال لصاحب القرآن». Къуръанан накъостий эр ду хӀинца. Сохьиб бохург хӀун ду? Цхьа гуттар а цхьа хӀума хьуна уллехь верг ву-кх, накъост вуй. Иза оццул и Къуръанца даим хилла иза, и Ӏамош, или цхьа дерг Ӏамийна цо, или дерриге Ӏамийна цо иза. Цуьнца Ӏамал еш. Цу Къуръане эр, цу Къуръан доьшуш волчу стаге, Ӏамош волчу стаге эр ду: «اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا». Деша, эр ду, къематдийнахь и велча. Деша а доьшуш, хьайн даржашкахь лакха хьалавала боху. Ахь дуьнен чохь доьшуш ма-хиллара дуй, хаза деша а доьшуш. «فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها». Хьан тӀаьххьара йолу хӀусам мичахь хир хьуна аьлча, тӀаьххьара хьо сецволчу аятехь хир ду-кх аьлла дуй. Масала, хьо ялсамани чу вахча, масала, кхин а даржашкахь хьалавар ву, масала, хьуна цхьа кхо сурат хаа, масала, оццул дӀа хьалавоьду хьуна, хууш доцучохь соцу хьо. Дерриге Къуръан хаа хьуна, тӀаккха йолла хьуна Дала и ял хьало, и меттигаш хьало хьуна. Цундела дукха хьуна дагахь мел хаа, дукха хьуна ял хир йолуш ду. Цундела и Къуръан дешар оццул дукха ял ю, цуьнца йоккха Ӏамал ю цигахь и Къуръан дешар, и Къуръан доьшуш нахана дӀахьехар. Цхьаболу нах даже дика нах и Къуръан доьшуш, и дӀахьоьхуш, цхьа иштта дӀакхелхинчул тӀаьхьа гӀенах гина хилла. Хьо ялсамане вахар бахьана хӀун ду, хьо иштта ялсаманехь ма го аьлча. Ша берашна Фатихьат Ӏамор бахьана дара иза аьлла. Оццул ехачу хенахь дуй, Фатихьат сурат Ӏамош. Цхьаверг даже оццул чӀогӀа и сураташ нахана дӀахьоьхуш, шен долу дахар дӀалуш хилла, цхьаверг 70 шарахь деккъа Къуръан дӀахьоьхуш дуй, шен хан, йолла хан эцу хӀуманна дӀайойуш верг хилла. Цундела и Къуръан Ӏамадар, и Ӏамийначул тӀаьхьа дӀахьехар, иза чӀогӀа йоккха ял йолуш хӀума ду иза. И Къуръан кхеташ, масалан, вай ма-аллара дуьххьара хьадисехь, Къуръан гуттар говза доьшуш волу стаг ялсаманехь, масалан, цхьана эхартахь маликашца цхьаьна хир ву иза. ТӀаккха Къуръан ахь мел доьшу, цхьа элп ахь деш, 10 ял хуьлуш ю хьуна цунах. Иштта, масалан, Къуръан доьшуш, Ӏамош, цхьана маьждиг чохь адам вовшахкхетча, шайна юкъа дина Къуръан Ӏамош, доьшуш, царна тӀе и вай йийцина, бийцина болу синтем бу царна. Спокойствие. Делан къинхетамо дӀахьулбо уьш. Маликаш го бай ваххуш царна. АллахӀ Дала и нах шена гергахь хьехабо, то есть маликашна хьалха вовшахкхетта болу и нах. Цундела и Къуръан дешар, иза цуьнца Ӏамал яр, иза цкъа а хьуна эшам хир болуш йолу Ӏамал яц иза. АллахӀ Дала дика нах буьйцуш ма ву хьехийна: «إن الذين يتلون كتاب الله», баккъалла и нах АллахӀан жайна доьшуш болу, «وأقاموا الصلاة», ламаз деш болу, «وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية». Иштта нафакъат, сагӀа луш берш, гучахь, къайлаха, «يرجون تجارة لن تبور». Уьш сатуьйсуш бу хьуна боху йохк-эцаре, эшам хир боцуш йолу. И йохк-эцар ю стага ян езаш ерг дуй, эхартахь хьайна хир долуш долу дика. Цунна ойла еш. ТӀаккха хӀокхахь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.